Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej txhua leej txhia tus. Ua tsaug ntau thiab kuj thov txim ntau uas yog tau ntev loo kuv tsis tau los tham dab neeg tso rau saum huab cua saum no pub rau nej sawv daws tau mloog ua ke li lawm. Yog li no kuv kuj thov zam txim ntau uas yog kuv tau muab ncua los tau ib nyuag ntu ntev loo li no, es tsis tau los tham dab neeg tso rau saum huab cua saum no li lawm. Yog li hnub no kuv kuj txawm rov qab npaj tau ntu dab neeg Thoj Kab uas yog ntu 56 ntawm no, es yuav rov qab coj los tham pub rau nej sawv daws tau mloog ua ke laug lub sij hawm laug lub caij lub nyoog li ib nyuag pliag tom ntej tom no thiab. Yog li no yuav los tham txuas ntxiv lub caij nyoog thaum Thoj Kab tau soj thiab raws yawg Zov Leej nkawd ob txiv tub qab mus, es saib yuav zoo mloog thiab yuav lom zem mus li twg. Yog li no thov caw tag nrho kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws los peb mus soj qab mloog ua ke xws li nram qab nram no. Es cia kuv muab sawv kev tham xws li nram qab nram no. Nyob rau lub sij hawm thaum Thoj Kab thiab nrog rau ob tug kwv tij ntsuag lawv thiaj li tau soj kiag Zoov Leej nkawd ob txiv tub qab mus rau puag pem ub. Thaum ntawd Zoov Leej nkawd ob txiv tub ces yog mus ceev heev li. Nkawd tau txia ntshis yees kiag ua ob tug tsov khiav ceev nrooj, ua rau hav khaub hav tsuag mas nov nqag ntxhias, ris ris ruag ruag noog daj mas quaj xis niab rau puag pem laj lawm xwb. Ces thaum ntawd Thoj Kab thiaj li txawm hais rau ob tug kwv tij ntsuag hais tias, txawm hais tias nkawd ob txiv tub yuav yees ua tsov thiab yuav khiav li no los peb yuav tau maj mam mus xwb. Vim hais tias ib qho ntxiv yog peb soj nkawd qab, yog tias nkawd paub hais tias peb soj nkawd qab lawm thaum ntawd ces peb yuav cuav xwm, peb yuav txov tsis tau Zoov Leej nkawd ob txiv tub lawm. Yog li no peb yuav tau maj mam mus, maj mam soj nkawd tej hneev tes hneev taw es lawv nkawd qab mus lawm xwb. Ces thaum ntawd lawv thiaj li txawm maj mam lawv qab, maj mam saib tej hneev tes hneev taw tuaj mus. Lub caij nyoog thaum Zoov Leej nkawd ob txiv tub mus txog ntua rau puag nraum tsob vaj khaum loj loj nkawd tau tham tseg, nkawd yuav los tso ntub ntawd no. Thaum ntawd ces ua li cas twb xub xub muaj ob tug txiv tub ntsuag tuaj pw ua ntej rau ntawd lawm. Lub caij nyoog ntawd ces lub hnub twb yuav qaij, saib ces ua li cas twb yuav tsaus ntuj tiag tiag. Ces thaum uas Zoov Leej nkawd ob txiv tub mus pom li ntawd, ces Zoov Leej thiaj li txawm hais rau nws tus tub tias, Ub, me tub, ua li cas ob tug txiv tub ntsuag ntawd txawm cia li yuav tuaj pw rau wb qhov chaw. Ces wb tos ib pliag zoj no kom tsaus ntuj tso, wb muab niag nyuag no ntxuag cawv tag tso, es wb mam li mus pw noj pw tso ntub rau ntawd soj ua li cas yuav tuaj mus pw wb qhov chaw li ntawd lawm thiab ne. Thaum ntawd Zoov Leej tus tub thiaj li txawm hais rau Zoov Leej tias, Ub txiv, sub wb twb nyuam qhuav noj ob tug nrad, es los pem no tseem yuav noj pem no thiab ntshe wb muab noj heev dhau lawm pob. Tab sis thaum ntawd Zoov Leej thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, Me tub, ua li cas koj yuav mus txhawj thiab yuav mus ntshai tag npaum li ko? Yog tias koj txhawj koj ntshai no koj nyob twj ywm tos na, es ib pliag no txiv mam li mus muab ob tug nyuag neeg ntawd ua ntxuag cawv rau koj saib seb. Tsis txhob ntshai txoj kev khaum kev npam li ntag, yus twb pom xeeb yog neeg phem lawm. Yus twb ua phem los tav ntuj li no lawm ces tsis txhob ntshai txoj kev khaum kev npam li na. Es tos ib pliag no kom nkawd tsaug zog tso, kuv mam li mus muab ob tug nyuag neeg no ntxuag cawv rau wb saib soj, ces txawm tuaj pw rau wb qhov chaw lawm thiab ne. Thaum uas Zoov Leej hais tag li ntawd rau nws tus tub xwb ces nkawd tseem kuj tos tos ib nyuag pliag, lub hnub poob qho tsaus ntuj zuag. Lub sij hawm ntawd ob tug txiv tub ntsuag nkawd yeej tsis paub dab tsi li, nkawd tseem rau siab ntso phov hmo noj, muab tej nyuag nas nyuag noog uas nkawd tua tau los ntawd tseem coj los tseev hlawv mas tsw ha laws, tsw kub hnyiab ntxiag mus thoob tej kwj dej kwj ha qhov txhia qhov chaw. Lub sij hawm ntawd ces Thoj Kab lawv ho twb tuaj nyob ze ze rau ntawd saib tuaj soj seb Zoov Leej nkawd ob txiv tub ho yuav ua li cas mus ntxiv tom ntej no. Ces thaum ntawd Zoov Leej nkawd ob txiv tub thiaj li txawm tos tos mus ib pliag zoj lig zog, yog tav lub caij ntxias tias nkawd ob txiv tub twb tsaug tsaug zog yuav tsis hnov ntawd lawm no. Ces thaum ntawd Zoov Leej thiaj li txawm txia ntshis yees hlo ua ib tug tsov nplooj suab mas loj li loj. Ces Zoov Leej thiaj li txawm nyas ntshis ua tes taw sib sib mus rau puag tom ob tug txiv tub ntsuag lawm. Thaum uas Zoov Leej tau yees ua tus tsov nplooj suab nyas mus txog ntua rau puag tom ob tug txiv tub ntsuag, ces lub caij nyoog ntawd Zoov Leej tab tom npaj hais tias yuav muab tus leej txiv ua ntej los yuav muab tus tub no. Thaum ntawd Zoov Leej ntsia ntsia ua li cas tus leej txiv ho sab niag ko taw ho dauv lias tawm tuaj rau tom ntej tom no, ntsia mus rau pem ua li cas tus tub tig nrab qaum rau sab tom ub lawm, lub xub ntiag tig tuaj tom no. Thaum ntawd Zoov Leej rov mus nyas mus tuaj sab tod, xav hais tias yuav muab tus tub no tab sis ub, ntshe yog muab tus tub ces tsam tus leej txiv hnov los ces thaum ntawd yuav plam ib tug thiab. Ces Zoov Leej thiaj li rov qab lug los rau tom tus leej txiv, los saib ua li cas ntshe yuav plam ib hau zaub sab tod thiab no. Ces thaum kawg Zoov Leej thiaj li txiav txim siab hais tias txawm zoo li cas los kav liam, Ces cia kuv muab tus leej txiv ua ntej tso vim tias nws yog tus laus tus paub tab, ces xub muab nws ua ntej. Yog tias kuv tsis muab nws ua ntej es kuv muab tus hluas tsam ib chim suav tus laus, ces thaum ntawd tus laus ho yuav ua ntuj ua tsiv, ces lub caij nyoog ntawd ces ntshe kuv ho yuav kov tsis yeej thiab no. Ces thaum ntawd Zoov Leej thiaj li txawv liab ntshis npaj hais tias yuav mus rawv kiag tus leej txiv no. Ces Zoov Leej tab tom npaj zoj zeeg yuav tib plhaw mus rawv nkaus tus leej txiv txoj hlab pas, ces teb ncho yuav muab luag ces tseem yuav muab luag khiav tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd los mus no ntag. Ces lub sij hawm ntawd Zoov Leej tab tom npaj zoj zeeg, nws tab tom tib plhaw no, ua li cas Zoov Leej tseem hnov cua tuaj ntxiag no nrov phoob ntawm Zoov Leej ib sab caj dab ntawd, ua rau Zoov Leej ntog nrov vij voog, tuaj ib suab nrov mlaug no rau nrad, ua rau hav mas yeem lug. Thaum ntawd Zoov Leej mam li tig kiag rov qab los saib thiab sawv kiag feeb kom meej nchos lus taub hau ob peb teg, tig loo ntsia rov qab rau puag pem tsob qaum ntoo vaj khaum no. Ua li cas tseem muaj ib tug tub hluas Hmoob nres nrheev ntoo lub kaus mom lev sawv rau sab pem. Thiab thaum ntawd nws mam li zoo saib ua li cas tus tub hluas ntawd tseem yog ib tug tub hluas nyob rau tom lawv lub zej lub zos tiag. Ces thaum ntawd Zoov Leej thiaj li txawm nyooj lawg ob suab no nrov tag nrho. Ces Zoov Leej thiaj li txawm zam zis sab nrad npaj hais tias yuav dhia los muab tus hluas pem qaum hauv paus ntoo pem txov no. Tab sis nyob rau tej lub sij hawm ntawd xwb ces ub, ob tug txiv tub ntsuag nkawd ho hnov los lus, ua li cas suab tsov mas nyooj lawg ntawm nkawd ib sab tsis deb tom ntej tuaj xwb. Nkawd mam li tsim kiag feeb kom meej nto plaws rau saum no, mam li saib zoj tsis deb li peb plaub nyuag dag rau nram hav nrad xwb ua li cas tseem pom ib tug tsov nplooj suab mas loj li loj yuav luaj luaj ib tug ncaim nees rau nrad, ib tug txaij thi zis taub hau mas loj tim ua loj rau nrad. Thaum ntawd ces nkawd ob txiv tub ntsuag nkawd ntshai los ces tus leej txiv thiaj li txawm txawv tsees los, tog ntua los nthos nkaus rab nyuag pom Hmoob, npaj hais tias yuav tua no. Ces lub sij hawm ntawd ces ntshe yog Zoov Leej lub caij lub nyoog txoj kev npam los txog lawm thiab, yog nws ib txwm tom neeg rau ub rau no ces ntshe txog nws lub caij lub nyoog lawm thiab los cas luag tej hais tias cuaj zaug kaum zaug koj dim ib zaug koj tsis dim no, ces ntshe zaum no yuav yog Zoov Leej lub caij lub nyoog lawm. Ces thaum ntawd Zoov Leej ho txawm tsis nco qab ras txog ob txiv tub ntsuag uas nyob rawv rau ntawm lub qab ntoo ntawd lawm lauj. Zoov Leej ho txawm cia li saib ntsoov rau tus hluas nyob pem qaum hauv paus ntoo pem sawv nres nrheev rau pem ntag. Ces lub sij hawm ntawd Zoov Leej tab tom npaj zoj zeeg yuav tib plhaw ntawm no mus rawv tus hluas pem no, ces muab tus hluas pem txov no. Ua li cas Zoov Leej tab tom npaj tias yuav tib plhaw no, ces thaum ntawd ob tug txiv tub ntsuag uas yog tus leej txiv, nws twb muab tau nws rab phom hmoov coj los tuav rau ntawm tes thiab twb muab tsom zoo zoo tas zog, es npaj tias yuav qib thiab yuav tua tus tsov ntawd lawm xwb. Lub sij hawm thaum tus tsov tib plhaw mus muab tus hluas pem hauv paus ntoo pem, tib plhaw mus nrov poog, ua li cas tus duab moj zav sawm dub nciab ntawd txawm cia li ploj ntais, cia li ploj ntshis mus lawm. Thaum ntawd Zoov Leej mam li xav zoj hais tias, Ub, zaum no yuav tsum yog muaj cov neeg muaj txuj muaj ci zoo ib yam li kuv lawm ntag. Es ntawm no yuav tsum yog nws yees siv li cas tuaj lawm xwb. Tab sis qhov tiag tiag tus duab moj zam ntawd ces twb yog Thoj Kab siv txuj ci ua xwb. Thoj Kab tau muab ib tug me nyuam moj zeej me me tas zog coj los yees siv thiab txia muab yees ua Thoj Kab lub cev nyob rau ntawd. Ho thaum uas ntaus lub nrig tuaj pem no tuaj ces yog Thoj Kab yog tus ntaus ntag. Thaum uas ntaus tag nrho ces Thoj Kab thiaj li muab kiag tus nyuam moj zeej ntawd pov rhees rau ntawd. Ces Thoj Kab thiaj li txawm ua kiag khawv koob muab tus moj zeej ntawd yees kiag hloov kiag los ua nws lub cev sawv nres nrheev rau ntawd lawm, ces lub cev thiaj li txim txav rau qhov twg li. Ces thaum uas tus yawg Zoov Leej nyob nram no nws pom ua li cas ho muaj ib tug hluas nres nrheev rau ntawd, ces thaum ntawd thiaj li ua rau tus yawg Zoov Leej ntawd nws mob siab thiab khib siab li. Nws thiaj li tib plhaw nram no tuaj mus tib kaug rau tus moj zeej ntawd no, tab sis ua li cas nws yeej tom tsis tau dab tsi li, tsuas yog ib lub cev moj zam lub plaub mag, muab qhov twg los yeej muab tsis tau li lawm xwb. Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau Zoov Leej paub hais tias yuav tsum yog muaj cov neeg muaj txuj muaj ci li ntawd lawm ntag. Thaum ntawd Thoj Kab thiab nrog rau ob tug kwv tij ntsuag lawv nyob ib nyuag tom ntej zog pem lub qaum hauv paus ntoo ob nyuag dag lub pem ntej pem xwb. Thaum ntawd lawv saib mas tus yawg Zoov Leej mas yeej chim thiab npau taws kawg nkaus li. Yuav li cas lub caij nyoog ntawd Zoov Leej tig loo yuav mus muab ob tug txiv tub ntsuag. Ces thaum ntawd tus leej txiv nws twb tsom nws rab phom zoo zoo tas zog rau ntawm tus tsov lawm. Ces tus leej txiv txawm cia li tua nws rab phom tib teb nrov poog no, ua rau hav mas yeem lug, noog daj mas quaj xis niab. Tab sis thaum ntawd tus tsov Zoov Leej nws yeej ceev dhau lawm, ces nws txawm cia li tib plhaw pem tuaj nthos nkaus tus leej txiv, cawv nkaus txoj hlab pas tib ncho, nrov poog kwv kiag tus leej txiv tib plhaw ploj ntais rau puag nram ub lawm. Ces yeej tsis hnov tus leej txiv quaj ib suab, los yog nroo ib suab li cas li. Tus leej txiv rab phom cia li poob nthav ua ncuav nthav kij nkhlaj rau ntawm ntawd xwb. Thaum ntawd uas yog tus tub twb yoob tag tsis paub xyov yuav ua li cas. Ua li cas tam sim hnov Zoov Leej nyooj lawg ua hav mas yeem lug nram hav tsis deb li 10 tawm daj rau nrad tuaj xwb. Lub sij hawm ntawd uas yog tus tub sawv rawv rau ntawm tsob qab ntoo vaj khaum ntawd nws tsis paub yuav ua li cas. Ntshe zaum no kuv txiv tua tsis raug tus tsov ntawd los cas lauj. Nws tseem yoob tag tseem muab rab phom coj los tuav rau ntawm tes twb tsis paub tias yuav tua li cas li. Ua li cas txawm sim hnov tsuj nkij nkuaj ho hnov dhia vij voog nram kwj ha nraud rov qab los lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd Thoj Kab thiaj li nthe zoj pem quav hauv paus ntoo tuaj mus hais tias, Tus me kwv, koj kav tsij khiav tam sim no, yog koj tsis khiav zaum no koj yuav tsum tuag xwb. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua rau tus tub ntsuag yoob tag, nws mloog zoj ua li cas leej twg yuav hais lus meej nrhiav pem quav hauv paus ntoo tuaj thiab. Thaum ntawd nws mam li tig zoj rov qab mus saib kiag rau nrad no ua li cas twb pom tus tsov mas khiav ceev li ceev, ho hnov nplooj qhua mas nrov kig kuag ho hnov zij zuag nrad los lawm xwb. Ces thaum ntawd tus tub ntsuag thiaj li txawm muab rab phom tso plhuav tseg tig loo khiav no. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas tus tsov Zoov Leej mas twb khiav ceev thiab, npaj tias yuav tib plhaw nrad tuaj ntsiab kiag tus tub ntsuag lawm xwb no. Ces thaum ntawd twb ua rau tus tub ntsuag nws khiav tsis tha tag nrho. Ces tib lub caij nyoog thaum ntawd xwb ua li cas ho txawm cia li pom ib tug tsov mas daj ples loj li loj tib plhaw pem qaum ntoo los thiab. Tib lub caij nyoog ntawd ces txawm cia li pom tus tsov tib plhaw los txais nkaus tus tsov Zoov Leej ntawd. Ces nkawd txawm cia li sib tog ua nkig ua nkaug vij vij voog voog, ua rau hav mas yeem lug, koj sawv tsees npuaj kuv ib teg, kuv sawv tsees npuaj koj ib teg, ploj ntais rau puag tom ub lawm. Thaum ntawd txawm ua rau tus tub ntsuag ntawd mas tshee tshee zaum tib pob rau ntawm qab ntoo ntawd, ho lub suab quaj tsis xwm suab quaj zaum rau ntawd lawm xwb. Ua li cas txawm sim hnov hav zoov mas ua nqaj ua nqug ua vij ua voog npaum nkaus li tsov sib tog puag tom ub tuaj lawm. Nyob rau tej lub caij nyoog ntawd tus tsov Zoov Leej thiab nrog rau ib tug tsov nplooj suab sib zam zuj zus. Tus tsov Zoov Leej txawm hais rau ib tug tsov sab pem hais tias, Leej kwv luag, koj yog leej twg? Ua li cas koj yuav paub ib co txuj ci zoo ib yam li kuv thiab? Kuv xav tsis txog hais tias nyob hauv ntiaj teb no tseem muaj ib tug zoo li koj. Es koj yog leej twg ua li cas koj tseem yuav tuaj tav kuv txoj kev, tuaj thaiv kuv txoj kev nrhiav noj li no thiab? Ces thaum ntawd tus tsov sab pem thiaj li txawm teb zoj hais tias, Zoov Leej, ua li cas neb ob txiv tub no muab txoj kev khwv noj khwv haus ntau ua li cas neb tsis mus khwv? Neb pheej yuav txov peb tib neeg rau yam kev yam ncua, tos peb tib neeg noj li no. Mas yog li zaum no kuv yuav tsis pub neb ob txiv tub muaj txoj sia rov qab mus vaj mus tsev li lawm. Ces tib lub caij nyoog ntawd tus tsov sab pem thiaj li txawm qhia kiag rov qab rau Zoov Leej ntxiv hais tias, Zoov Leej, tsis nyob qab qhia rau koj lawm. Kuv ces tseem yog Thoj Kab ntag, tus neeg ib txwm tuaj saib neb tuaj nrog neb tham pem. Vim kuv tsis paub hais tias neb ob txiv tub lub siab phem siab lim hiam li ko. Kuv tseem xav hais tias cia peb ua phooj ua ywg ua kwv ua tij sib hlub nyob mus no. Tab sis hnub no kuv paub tias neb ob txiv tub yog ob tug neeg siab phem siab lim hiam lawm, mas zaum no kuv yuav tsum tsis pub neb muaj txoj sia rov qab mus vaj mus tsev li lawm. Ces thaum ntawd tus tsov Zoov Leej thiaj li rov qab teb zoj hais tias, Ub, koj ces tseem yog tus nyuag hluas Thoj Kab ntag puas yog? Tus hluas ib txwm cav hais tias mus kawm txuj kawm ci lawm 3 xyoos es tsis pom los ntawd ntag los sav. Yog li zaum no kuv tau ntsib koj lawm, mas wb yuav tsum tau kawm txuj kawm ci kom kawg nkaus lub dag lub zog na. Ces lub sij hawm thaum Zoov Leej hais tag nrho li ntawd xwb ces ua li cas Zoov Leej txawm cia li nyas zuj zus tib plhaw nrad tuaj, nyuj ib suab nrov nkaug li no, tib plhaw rau av mas ya ci nqug. Thaum ntawd Thoj Kab thiaj li txawm zam zis pem no tib plhaw mus. Ces lub caij nyoog ntawd ces nkawd thiaj li txawm sib tog sib dua sib khawb, sib kauv pes yeem ua rau hav mas nrov ua vig ua voog, nug daj mas quaj xis niab rau ub rau no xwb. Koj khawb nkaus kuv, kuv khawb nkaus koj, koj sawv tsees npuaj kuv tib teg, kuv npuaj koj ib teg, ua vig ua voog. Ces ub tib pliag zoj ntawd Thoj Kab saib zoj tus tsov Zoov Leej no muaj txuj ci siab heev lawm. Ces thaum ntawd Thoj Kab thiaj li txawm xav hais tias yuav ua li cas thiaj yuav txov tau tus tsov Zoov Leej no. Ces lub caij nyoog ntawd xwb ua li cas ob tug kwv tij ntsuag txawm sim rov qab hais lus zoj rau Thoj Kab tias, Tij laug, koj tsis txhob txhawj, wb mam li pab koj na. Tos nco tib lub caij nyoog ntawd xwb ces Thoj Kab mam li saib ua li cas nws txawm sim muaj ob tug kaus mas ntse zuag plias dawb pes paug, muaj ib co rau mas ntse heev li. Ces lub caij nyoog ntawd ces twb yog ob tug kwv tij ntsuag nkawd yees siv thiab nkawd txia ntshis los ua kiag ob tug kaus kov thiab cov rau tes rau taw mas ntse zuag plias xwb. Ces thaum ntawd Thoj Kab saib zoj nws muaj zoo tes zoo taw thiab nws muaj zoo rau zoo kaus heev li. Ces Thoj Kab thiaj li txawm ya ntxiag pem no mus txog ntua, tej lub caij nyoog ntawd Zoov Leej nws laus lawm. Thoj Kab thiaj li txawm ya ntxiag mus txog ntua mus rawv nkaus Zoov Leej ib sab pwg ntawd tib nchos tib rua nrov poog rau tod. Ua li cas Zoov Leej txawm cia li sawv tsis taus rov qab los lawm, tib sawv nrov poog tib sawv nrov poog. Lub caij nyoog ntawd kiag Zoov Leej mam li saib kiag ntawm nws sab pwg no ua li cas ntuag thiab lub qhov kaus mas to loj thiab tob heev li. Ces lub sij hawm ntawd ces twb yog Zoov Leej cov leeg tes twb tu tag es Zoov Leej thiaj li sawv tsis taus rov qab los lawm. Ces Thoj Kab thiaj li ya ntxiag tom no mus txog ntua, Thoj Kab thiaj li rawv nkaus Zoov Leej txoj hlab pas ob nchos ob xais xwb ces ua li cas Zoov Leej txoj sia txawm cia li tu nrho rau ntawd lawm. Nyob kiag rau tej lub caij nyoog ntawd xwb ua li cas tsuas pom ib tug tsov ya daj phem dub lus los rawv nkaus Thoj Kab txoj leeg xwb qwb ob nchos thiab muab Thoj Kab fiav si, Thoj Kab mus poob kiag li ob dag rau tom ntej. Lub sij hawm ntawd Thoj Kab thiaj li nyooj kiag ob suab nrov nrov tas zog tig kiag tuaj saib ua li cas yog ib tug tsov nplooj suab uas yuav tsis tshua loj li tus tsov Zoov Leej ntawd lawm. Thaum ntawd Thoj Kab thiaj li txawm paub zoj hais tias tus nyuag ntawm no yuav tsum yog Zoov Leej tus tub uas yog Yeej Kum ntawd xwb ntag. Ces thaum ntawd Thoj Kab thiaj li zam zis sab pem, Zoov Leej tus tub Yeej Kum thiaj li zam zis sab nrad. Ib pliag zoj ntawd xwb ces Yeej Kum thiaj li ya los nrad tuaj. Thoj Kab thiaj li tsa kiag nws sab tes sab laug tom no, npuaj tib teb ua rau tus tsov Yeej Kum poob nrov poog rau hauv. Ua no ob tuam, thaum ntawd Thoj Kab yog ib tug tsov nplooj suab loj thiab muaj zoo rau zoo tes zoo taw thiab zoo kaus heev li. Thoj Kab muaj zog heev li. Thoj Kab thiaj li txawm muab tus tsov Yeej Kum npuaj nrov poog rau hauv, thiab lub sij hawm ntawd zoo li hwj tsam rau Thoj Kab heev li. Thoj Kab thiaj li khoov ntshis mus xa tib kaug rau tus tsov Yeej Kum lub caj dab. Thoj Kab muab fiav sim li no rau tod nrov poog rau tus tsov Yeej Kum ces tuam tuam rau tod lawm xwb. Thaum ntawd Thoj Kab thiaj li ya ntxiag mus txog ntua, Thoj Kab thiaj li tsawv nkaus tus tsov Yeej Kum txoj leeg xwb qwb ob ncho. Tej lub caij nyoog ntawd Thoj Kab thiaj li muab xo ua nws tus tsov Yeej Kum tuag teb tug zooj nyoos nyob rawv ntawm Thoj Kab lub qhov ncauj. Thoj Kab thiaj li txawm muab tso plhuav nrov poog rau hauv. Thaum ntawd Thoj Kab thiaj li saib zoj, ces Thoj Kab twb muab Zoov Leej nkawd ob txiv tub tod tua tuag tag nrho tuag zooj nyoos lawm. Ces Thoj Kab thiaj li txawm nyooj kiag ob suab nrov nrov tas zog. Thoj Kab mam li hnov mob nws tej qhov txhab qhov nqaij. Tej lub sij hawm ntawd Thoj Kab thiaj li txia ntshis yees hlo rov qab los ua ib tug tib neeg dua. Ces thaum ntawd ob tug kwv tij ntsuag mam li txia ntshis tawm plaws ntawm Thoj Kab tej kaum tej tes tej taw los mus. Ces ob tug kwv tij ntsuag thiaj li los sawv zoj rau Thoj Kab ib sab thiaj li txawm hais tias, Ub tij laug, koj puas ua li cas? Saib zoo li koj raug mob sab kawg nkaus li, ntshav los loj dhau lawm. Tej lub caij nyoog ntawd Thoj Kab mam li saib kiag no ua li cas nws ib ce ces ntshav liab pes vog. Nws mam li xuas zoj, ub, nws twb yog raug mob sab kawg nkaus li, ntshav twb los loj heev li. Ces tej lub caij nyoog ntawd Thoj Kab thiaj li tias tsis ua li cas. Thoj Kab thiaj li txawm ua kiag zaj khawv koob foob ntshav tshuab tag nrho coj mus plhws kiag rau lub qhov nqaij qhov txhab tib pliag xwb, ces ntshav txawm cia li tu nrho lawm. Thaum ntawd Thoj Kab thiaj li tias, Ua li no na, peb tsis txhob mus rau puag pem tus tub ntsuag pem li lawm, peb txawm cia li ncaj qha ntawm qhov no mus lawm xwb. Cheem thaum uas tus tub ntsuag ntawd tsis tau paub tias peb yog leej twg, ces yog li no peb cia li mus tam sim no. Yog hais tias peb mus rau puag pem luag tej paub tias peb yog leej twg lawm, thaum ntawd yuav yog zoo tsam tsis zoo ces luag tej ua plaub ua ntug rau peb. Yog li no peb cia li kav ncaj ntawm no mus lawm xwb. Ces ob tug kwv tij ntsuag thiaj li txawm teb tias, Ua li ntawd los mas tij laug, tab sis saib zoo li koj raug mob sab heev li, ces cia peb nyob kho koj tus kheej li ob hnub ntawd tso. Thoj Kab thiaj li txawm teb tias, Tsis ua li cas, raug mob nyob nyuag no xwb, peb maj mam mus maj mam ntoog. Tsis tas li ntawd los kuv twb tseem tshuav neb ob tug kwv tij, li no neb ua tiag pab thiab phoj kuv mus kom txog na. Ces thaum ntawd lawv txawm cia li los mus lawm. Lawv los mus tib pliag zoj xwb ces ub, lub ntuj twb yuav pib kaj. Lawv los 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 mus kaj ntug txoos ces thaum ntawd Thoj Kab thiaj li txawm hais rau ob tug kwv tij ntsuag hais tias, Ua no na, kuv raug mob sab heev dhau lawm, ces cia peb so ntawm no ib pliag zoj tso peb mam li mus txuas ntxiv lauj. Thaum ntawd lawv thiaj li saib zoj nyob tsis deb ntawd kuj tseem muaj ib lub qab ntoo uas zoo nkaus thiab zoo so heev li. Ces tej lub caij nyoog ntawd lawv thiaj li txawm mus so rau ntawd. Tib pliag zoj ntshis ntawd xwb lub ntuj kaj txoog hnov tej suab nas suab noog quaj zom pes zaws rau ub rau no. Ces lawv so so txaus lub caij nyoog ntawd Thoj Kab thiaj li txawm hais rau ob tug kwv tij ntsuag tias, Ua no na, tam sim no kuv los raug mob li no lawm ces cia peb maj mam mus tso, es peb tsis txhob so, tsam ces ib chim luag tej ho yuav taug peb qab soj peb lwg tuaj ces thaum ntawd ho yuav muaj teeb meem li cas rau peb. Mas peb kav tsij mus na, tam sim no kuv twb los so txaus lawm, ces ua li no peb txawm mus tam sim no lauj. Thaum uas Thoj Kab hais tag nrho li ntawd rau ob tug kwv tij ntsuag xwb ces lawv txawm cia li npaj zoj zeeg sawv los mus lawm. Yog li thaum no lawv thiaj li los mus tau ob hnub tom qab no lawv thiaj mam rov qab los txog vaj txog tsev, vim Thoj Kab raug mob thiab lawv li maj mam los xwb. Lawv twb los txog vaj txog tsev los nyob tau ib ntus tom qab no Thoj Kab nws twb zoo tej qhov txhab rov qab los nqaws zoo li qub lawm. Ces twb dhau los mus tau li ib lub xyoo ntau tom qab ntawd lawm. Ces nyob nyob ua li cas nyob los muaj ib hmo, Thoj Kab nkawd ob niam txiv noj hmo tag, ces nyob rau hmo ntawd nkawd kuj tseem mus pw lawm. Ces Thoj Kab tseem ntaus ib tug kub hnyiab hais tias ua li cas txawm cia li muaj ib tug txiv neej yawg twb laus ib yam li Thoj Kab, muaj hnub nyoog li Thoj Kab lawm ntag. Txawm cia li los txog cia li los hais rau Thoj Kab tias, Ob, leej kwv luag, yav thaum ub ntawd wb tau twv txuj twv ci ib zaug kuv twv swb koj lawm, mas yog li zaum no kuv rov qab los mas kuv yuav rov qab los nrog koj twv txuj twv ci na. Mas tej zaum li peb hnub tom ntej no xwb mas kuv yuav rov qab los nrog koj twv txuj twv ci. Koj yeej meem npaj koj rag txuj kom khov es kuv los no ces wb yuav twv txuj twv ci kom tag nrho lub dag lub zog. Ces thaum ntawd Thoj Kab ntsia ntsia tus hluas ntawd, Thoj Kab thiaj li txawm teb tias, Ub, tus phooj ywg, kuv twb tsis paub es xyov koj yog leej twg es koj los hais li ko, thiab koj thiab kuv wb twb ib txwm tsis tau sib twv txuj twv ci li. Nyob nyob koj cia li los hais li ko, koj yog leej twg? Ces thaum ntawd tus hluas ntawd txawm teb rau Thoj Kab hais tias, Ub phooj ywg, thaum ntawd kuv swb koj ib zaug lawm vim yog kuv tsis tau npaj txhij, kuv thiaj li tau swb koj lawm xwb. Mas kuv qhia li no rau koj na, kuv lub npe ua Xeeb Kav no. Kuv yog tus neeg uas yav tas los koj tau muab txov ib zaug lawm tab sis kuv tsis tuag, es kuv muaj txoj hmoo dim rov qab los. Mas yog li kuv los zaum no muab qhia tseeb tseeb qhia lub ntsej kiag rau koj hais tias kuv los zaum no ces kuv los pauj kua zaub ntsuab ntag. Mas zaum no koj thiaj kuv wb yuav tsum tau ua ib nplua rog sib ntaus sib tua kom muaj tus yeej tus swb xwb mas thiaj li tag na. Es kuv los hais li no rau koj xwb, kuv mus li ob peb hnub tom ntej no kuv mam li rov qab los nrog koj twv txuj twv ci os. Ces lub caij nyoog ntawd xwb ces Xeeb Kav txawm cia li mus ploj ntais lawm. Ces txawm cia li ua rau Thoj Kab tsim dheev los. Thoj Kab xav xav, Thoj Kab thiaj li, Ab, tus Xeeb Kav twg ne? Ua li cas kuv ho nco tsis tau thiab cim tsis tau tus Xeeb Kav no lub npe, thiab kuv ho tsis paub txog nws li. Ces ua li no nws thiab kuv wb ho tau kom txuj lub caij nyoog twg ua li cas kuv ho tsis tau paub txog li ne? Thoj Kab xav xav li no rau hauv siab, ces txawm hnov hais saum lub qhov muag tsev tuaj tias, Ub tij laug, tus Xeeb Kav ko ces yog tus ob xyoos tas los i ntawd koj tau muab txov ib zaug ntag. Yog li no tej zaum los ntev ntev li no koj tsis nco lawm xwb. Nws ces tseem yog tus hluas nraug nab zaj ob xyoos tas los i koj tau muab txov puag tom ob nus muag ntsaug lub tsev ntag. Mas yog li no tej zaum koj yuav tsis nco nws lawm xwb, nws ces tseem yog tus ntawd ntag. Thoj Kab thiaj li xav xav, Thoj Kab thiaj li nco tau zoj, Thoj Kab thiaj li tias, Ub, yog lawm los sav. Ob xyoos tas los ntawm i kuv tau muab nws txov ib zaug lawm tiag, tab sis ua li cas nws tsis tuag, nws ho tseem muaj txoj sia dim rov qab los thiab. Mas yog li zaum no yuav tsum yog nws los pauj kua zaub ntsuab ib yam li nws hais lawm tiag lauj. Thaum Thoj Kab paub tau li no ces Thoj Kab thiaj li ua twj ywm xav cia rau nruab siab lawm xwb. Kaj ntug sawv ntxov tag kis ntawd Thoj Kab thiaj li cuab teb ntxo los mus dam tau ob peb tes nroj uas yog peb tes nplooj txiv duaj ntawd. Ces lub sij hawm ntawd Thoj Kab thiaj li txawm los ua tau ob tug muag phua coj los rhais rau ntawm ob lub qhov rooj, thiab muab cov nplooj txiv duaj ntawd coj los rhais rau ntawd. Lub sij hawm ntawd Thoj Kab tus poj niam noog los Thoj Kab tsis teb li, Thoj Kab thiaj li tias, Koj niam, neb tsis paub ces neb ua twj ywm os, es tej zaum hnov lawm peb hnub tom ntej no mas neb tsis txhob tawm mus qhov twg li na. Neb nyob twj ywm rau hauv vaj hauv tsev no, neb tsis txhob mus qhov twg li. Dim quav dim zis los mus plob tso quav tso zis kiag xwb ces rov qab los xwb. Es dej tej no los mus laib kawg tab sis txhob mus liaj mus teb lawm xwb los mas. Es peb hnub tom ntej no ces caiv zoo zoo nyob rau hauv vaj hauv tsev no. Lub sij hawm thaum Thoj Kab hais tag li ntawd rau nws tus poj niam xwb ces nkawd txawm cia li rov qab los rau hauv tsev lawm. Ces yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv twb muab tham los tau ib nyuag pliag ntev loo no ces kuv muab tham cheem tseg ncua tseg rau lub sij hawm no. Es nyob rau lwm lub sij hawm kuv mam li rov qab los tham txuas ntxiv ntawm qhov no rau yav tom ntej es saib yuav zoo mloog thiab yuav lom zem npaum li twg. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu tom ntej kuv yuav npaj coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog no. Es lub sij hawm thaum kawg nkaus no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.